Судаарыстыбаннас күнүн көрсө бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников салайааччылаах бөлөх Былатын Ойуунскай төрөөбүт дойдутугар Чөркөөххө ыалдьыттаата. Бастатан туран Манчаары оонньууларынан тутулла турар спорт саалатын тутуутун билистилэр. Тутааччылар этэллэринэн, Саха сиригэр ханна да суох улахан спорт саалата былаан быһыытынан ахсынньы 20 күнүгэр силигэ ситэн үлэҕэ киириэхтээх. Көстөрүн курдук, тутуу саҥа саҕаламмыт. Конкрет строй тэрилтэ дириэктэрин солбуйааччы Алексей Шестаков икки нэдиэлэнэн түгэҕин бүтэрэбит диэн эрэннэрдэ. Ол эбэтэр турбаларын холбооттоон, үрдүгэр кумах кутан баран бетоннуохтаахтар. Хорутаа биричиинэбит була суол-иис баһайын олох мөттөх этэ. Ол иһин ынырык элбэх бу көрөгү курдук материал кэлэригэр мэһэй таһай буотахпыта. Ол иһин бу улахан ыранан таспыппыт бу материаллар. А так материалбыт тоҕус бырыһыана манна кэлэ сытар барыта. Барыта төлөнөн кэлэн дьоннорбут эмиэ бэлэмнэр. Билигин чисто үлэлиибит эрэ. Оны срокпутугар успейдиэхпит диэн былааннаахпыт. Өрөспүүбүлүкэбит судаарыстыбаннаһын күнүн бэлиэтиир дьоро тэрээһиҥҥэ сыл ахсын бырабыыталыстыба түс-бас үлэһиттэрэ, министиэристибэлэр салайааччылара Чөркөөххө, Муҥха Дэлбирийбит алааска сылдьан Былатыан Ойуунускай мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйүү бэлиэтин сибэкки уураллар. Бу күн үгэс быһыытынан улуу киһибит төрөөбүт балаҕаныгар алаадьы буста, саламаат астанна. Биир сүрүн куруутун биир сүрүн хайысханы тута сылдьаллар. Ол эбэтэр ханнык да экономика, промышленность тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта олоҕуруохтаах маҥнайгытан норуот культуратыгар диэн, норуот духовноһыгар. Норуот бэйэтин төрүт культуратын духовнай өттүнэн баай буоллаҕына, ол норуот кэскиллээх уонна норуот омук быһыытынан баар буолуоҕа диэн. Ону биһи хайаан да өйдүөх тустаахпыт. Бүтүн саха норуотун сайдар кэскилин түстээбит өрөспүүбүлүкэбит бастакы салайааччыта Улуу Былатыан Ойуунускай төрөөбүт-үөскээбит алааһа ураты дьикти тыыннааҕын сылдьыбыт эрэ киһи барыта бэлиэтиир. Манна салайар дуоһунаска сылдьар дьон хайаан да сылдьан, сүгүрүйэн, алгыс ылан ааһаллара буоллар диэн этии эмиэ хатыланна. Парасковья Татаринова, Таатта. Уус Алдан улууһун 16 оҕото Россия гражданина буолла. Ол курдук Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүгэр сөп төбөйнөрүн улуус араас нэһилиэгин 16 оҕотугар дойду гражданина буолбуттарын туоһулуур паспордарын туттардылар. Ону сэргэ улуустааҕы кииннэммит библиотека судаарыстыбаннаһы турууласпыт Былатыан Ойуунскайы, Максим Аммосовы, Исидор Бараховы, Степан Ржакову, суверенитеты ылбыт Михаил Николаевы оҕолорго кэпсээтилэр. Судаарыстыбаннас суолтатын быһаардылар. Мен 14-пүн ахсыс июльга толбутум. Аны паспорт ылпар сүрдээҕин үөрдүм. Паспорпутун биһиэхэ ким улуус баһылыгын солбуйааччыта туттарда. Мен Россия үчүгэй гражданина буолуом.